fih hmuangv. Mv gunv maaih dauh benx jangc, maaih dauh benx m'sieqv, mbuo i dauh dorng jaa ziangx mingh norm ziangh hoc mbuo benx yietc dauh hnangv. Yietc diuc hnyouv, yietc nyungc sienx fim, yietc norm lingh wuonh nyei sin. Hnangv naaic, haaix dauh auv, haaix dauh nqox mingh hienx auv, mingh hienx nqox, ninh dorngc taux dorng jaa nyei leiz, weic zuqc ninh caux ninh nyei auv gapv jienv benx yietc dauh hnangv. Hnangv mbuo naaiv i maengx sin gapv jienv benx yietc maengx maaih zaaix maaih mbiaauc. Mbiaauc bung, mbiaauc jieqv buoz mingh zoux sic, mingh buatc jauv buatc douz ziec njunh njunh wuov, mbiaauc jieqv buoz mingh muoqv douz bun douz ziec, lemh zaaix jieqv ziangh sin mun nzengc. Weic zuqc ninh maaih jaan maaih nziaamv hiuv jiex mingh jiex daaih. Hnangv naaic, dorng jaa nyei jauv mbuo zuqc buatc norm fangx. Yietc dauh ganh hnangv ninh mbuangz guaav wuov, i dauh m'jangc m'sieqv gapv jienv benx yietc dauh. Hnangv naaic, i hmuangv cingx daaih oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv, dongh diuc eix, dongh nyungc sienx fim. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux mv norm fangx, mbuo haih tiuv mbuo ganh ziex nyungc daaih zoux puix mbuo cai-doix. Da'nyeic zunh doic douh aengx dengv taux, jangx mbuo gorngv daaih nyei jauv. Mienh muoz-doic, yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh, mbuo qiemx zuqc camv jiex yiem mbuo nyei maengc se hnamv. Mv maaih haaix dauh zueiz nyei mienh gorngv yie mv qiemx zuqc hnamv. Mienh gorngv mv duqv. Mbuo mouz dauh mienh qiemx zuqc hnamv. Mbuo yaac mouz dauh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en. Yiem naaiv norm wuic, mbuo oix juangc jienv zimh lorz Tin-Hungh nyei en, zimh lorz Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv meih mbuo za'gengh longc hnyouv lorz, Tin-Hungh ziouc oix bun. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo ngaengv gaengh, Tin-Hungh oix koi gaengh. Se gorngv mbuo lorz, Tin-Hungh oix bun mbuo buatc. Yiem naaiv Zunh Doic Douh da'2 zaang, da'2 Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc. Naaiv benx mbuo yiem mv norm wuic nyei longc nyei Ging-Sou. Mv norm wuic mbuo longc nyei Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung. Bieqc jaax nyei gorngv hmuangv doic longx. Haaix dauh maiv oix Tin-Hungh zorc longx mbuo hmuangv doic fai? Haaix dauh maiv oix Tin-Hungh zorc longx meih mbuo nyei jaa fai? Haaix dauh maiv oix Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo fai? Ndaangc mbuo oix duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei waac, ndaangc mbuo oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, ndaangc mbuo oix duqv Tin-Hungh zorc longx mbuo nyei cai-doix, zorc longx mbuo nyei dorng jaa nyei jauv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ging-Sou yiem naaiv mbuox mbuo, haaix dauh fai haaix norm hmuangv doic haih duqv zorc longx? Haih duqv zorc longx nyei se kungx dongh gan Ziouv Yesu nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx. Haaix dauh duqv zorc longx? Da'yietv se dongh Yesu heuc cuotv daaih yaac gan Ziouv Yesu nyei mbuox ziangh ninh mbuo ziangh maengc wuov deix duqv hnangv. Eix leiz se mbuo bun fienx cuotv camv gau, dongh hnyouv gorn fungx fienx cuotv ziex norm ziex norm jiu-baang. Maaih mienh camv haic mv duqv zueiz naaiv, maaih mienh camv haic mv duqv bieqc naaiv. Aeqv, ninh mbuo yiem biauv yiem haaix yaac sueih binc aqv. Ninh mbuo mv haiz mbuo nyei waac. Mbuo mbenc nyei ninh mbuo yaac mv hiuv. Janx mbenc nyei naaiv hnaangx ndongc haaix kuv ninh mbuo yaac mv duqv nyanc. Bun eix leiz se dongh gan Yesu nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx duqv Tin-Hungh zorc longx, duqv Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac hnangv. Se gorngv yiem naaiv nyei mienh maaih haaix dauh mv gaengh sienx? Maaih haaix dauh mv gaengh benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx? Maaih haaix dauh mv gaengh duqv zoix yungz jiex? Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem tin-dorngh ziux njiec baamh gen wuov, ziux maiv gaengh bieqc meih mbuo nyei maengc. Aengx yiem naaiv wuic meih mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv, liuz aengx maaih qangx bun meih mbuo bieqc daaih zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Aengx maaih qangx bun meih mbuo zipv tin-dorngh nyei fuqv, dongh baamh gen maiv maaih wuov. Hnangv naaic, duqv zorc longx nyei mienh se da'yietv gan Tin-Hungh nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx. Da'nyeic, nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv maaih haaix dauh maaih ceng-hlo nyei maengc, Tin-Hungh maiv a'hneiv zoux maux nyei mienh. Tin-Hungh maiv a'hneiv haaix dauh maaih ceng-hlo nyei hnyouv, ceng gorngv ganh guai, ganh benx, ganh benx butv-zoih mbuov, ganh maaih cong-mengh haic, ganh maaih nduov nyei qaqv haic, ganh maaih hatc maaz haic, yie maaih ziex nyungc gong zoux, yie maaih lungh norm camv gau, yie maaih nouh, yie maaih mienh, maaih baeng-bieiv tengx yie, yie dongh nernh jiex, yie dongh maaih banh zeic jiex wuov dauh, dongh naaiv nyungc mienh, Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux mv taux ninh nyei maengc. Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac mv ziux taux ninh nyei hmuangv doic. Weic zuqc ninh maiv kangv nyiemc ninh ganh zoux faix. Mv maaih haaix dauh mv nyiemc ganh zoux faix duqv Tin-Hungh nyei hnamv, duqv Tin-Hungh nyei en, maiv maaih. Mouz dauh mienh oix zuqc zatv ganh nyiemc ganh zoux faix, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Da'yietv, duqv zorc longx nyei mienh se dongh gan Yesu nyei mbuox heuc wuov deix. Da'nyeic se nyiemc ganh zoux faix, mv zeiz ceng-hlo wuov deix. Maaih ziex dauh ninh mbuo ceng-hlo, ninh gorngv, Aav, norm wuic naaiv yie mingh jiex nyei, ih hnyangx yie zuqc mingh lorqc. Aav, deix jauv naaiv yie hoqc jiex, yie hiuv nyei, yie mv zuqc mingh hoqc lorqc. Yie yietc dauh mienh guai mienh, yie fungc haaix nor zuqc mingh muangx ganh dauh njaaux yie laeh? Dongh naaiv yiemc mienh naaiv maiv haih duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh bieqc ninh mbuo hnyouv. Da'faam, daux gaux lorz yie. Ging-Sou mbuox mbuo wuov, dongh daux gaux lorz yie wuov deix, naaiv se leiz se maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv mbuo ganh zuiz-mienh, hiuv duqv gorngv mbuo ganh qiemx zuqc aqv, mbuo gengh benx daux gaux nyei mienh. Yie sienx gorngv naaiv nyei mienh maaih deix meih mbuo benx daux gaux nyei mienh, lungh ndorm cin nziouv nyei daaih daux gaux. Haaix zanc meih mbuo yaac daux gaux daux gaux. Tin-Hungh oix haic daux gaux nyei mienh. Tin-Hungh hnamv haic daux gaux nyei mienh, weic zuqc ninh duqv maaih qangx caux mbuo jiu tong. Da'feix, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yiem naaiv norm wuic gu'nyuoz, dongh naaiv deix mienh, mbuo zoux naaiv deix biei nyungc, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo haih duqv Tin-Hungh zorc longx mbuo nyei hmuangv doic, zorc longx mbuo nyei jaa-dingh. Mv deix biei yiemc mienh naaiv, jang mbuo doqc yiem da'nyeic Zunh Doic Douh da'feix zaang, da'cietv zaang 14 yiemc mbuo hnangv naaic gorngv. Se gorngv mbuo ei naaiv deix biei nyungc zoux hnangv nor, Tin-Hungh ziouc muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac yaac zorc ninh mbuo longx. Mbuo zoux mv deix biei nyungc, Tin-Hungh oix haiz mbuo daux gaux nyei waac, Tin-Hungh oix zorc mbuo longx. Ih muonz mbuo jiez gorn wuic nyei ziangh hoc, yie oix bun qangx mbuo caux jienv yie gapv qaqv, gapv hnyouv, gapv za'eix daux gaux. Mbuo longc deix dien ziangh hoc daux gaux liuz mbuo nyei wuic ziangx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv, gapv qaqv, caux gapv lingh wuonh daux gaux jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yiem norm wuic, yaac zorc mbuo nyei hnyouv. Yie hiuv duqv gorngv mienh muoz maaih ziex dauh, meih mbuo nyei hnyouv maaih naanx camv haic, meih mbuo maaih mun camv haic, meih mbuo maaih you nzauh buonc-hnyouv nyei jauv camv haic. Zueiz jienv naaiv mv baac meih mbuo nyei maaih deix hnyouv zungv mv baengh orn. Zueiz jienv naaiv, yie hiuv duqv yie mangc njiec, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh, mbuo sin zaangc zueiz jienv naaiv, meih mbuo hnyouv zungv guih jienv biauv, mbuo hnyouv zungv hnamv taux ziex norm dorngx. Nza'heix taux wuov nyungc, nza'heix taux wuov nyungc, nza'heix taux wuov dauh, nza'heix taux wuov dauh. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh, guangc ganh nyei zuiz, yietc zungv waaic sic, mbuo zoux nyei waaic sic wuov, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaic, bun mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih, bun Singx Lingh ganh benx fin-saeng njaaux mbuo, dorh mbuo, fingx mbuo yiem naaiv norm nyei wuic.